Choro. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot irui pen ephong studio along chephaponpo alui phapangjang, alui phapangjang pen chenglok. Kethe keding atum aphan, kethe kere atum aphan, lason lason lam arjan along cheparjan dunver abang pu mapi atum aphan, lo charli thekser osomar atum aphan, kaprek kaprek a-field along thek muchot ri muchot ariso ejang atum aphan nelitum chephaponpon. Lapen un pulote nelitum ahem sitame humri dampo alanglitum pen, alanglitum akai alamo nelitum thihek pen chingki than paruponpon. Pini sitame nelitum kopai kebe, itum kachinghon nei, ning kachethe nei, alangli riso ejang angbong pen sitame alangli ta inut lo, lunsepo, lunsepo ta chot ta kali, alangli lyrics writer lo, lapen ke alangli ke alam menam asi producer, amenam asi director. Lapen alangli alun kachethang klong ke la Auto Tempo di. Auto Tempo abang ke penang an million views dolo. Lasi laso labangso alunji pensi alangliphan ke penang kachethang dolo. Lasi alangli ke lam arjan along chot ta kali, lun kelun abang chot ta kali, alangli ke VDC chairman sitame nangmanlo, Langhin constituency pen ke. Lapen ke alangli ke rat asai sitame amena arong sitame keduk kelak atum aphan kelang pangri pangdon pen chenglo. Pen alangli ke ahem ta ingjangpik, nelitum dak non mat ke alangli hem si nanghumrilo, ladak ke Inglong Cherok di, Inglong Cherok, alangli ahem ke Italian, neli, Italian ahem. Lasi alangli bihek pen sitame kematha mesen pen kabor-i ajoine si pini alangli ahem arit sitame lang kangjanglo, bari bithung lang kangjang. Lapen ke alangli thekser ajoine si alangli sitame Karbi akhei pen ke itum aphan nongme kevan pilo. Lasi alangli pen thihek pen alangli akai alamo nelitum chingki chethanji aphan si pini alangli ahem atiku along si kevanglo. Lasi nangliphan nelitum Karbi Anglong Live pen nangliphan lapuson chingki chethan ajai mek along apor nangchipidun thekpo, nangliphan choro pajirlo. Tangte nangli ahin pen le Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan intro chipiknon, pen nangli nangchethandunnon. Kardom kadokave Karbi Anglong Live kelang don arat aphan ta. Lapen ke kechengsi kechoro pon nangji abang ke ilitum Karbi Anglong Live a-team atum aphan, alanglitum pini neli hem ridan vang nanghumri pensi neliphan nangchetong pen neli kai alamo kachini kangtung pusi neli methang ta ning arong ikpiklo. Lapen ke rat nanglitum nangkanghon ajoine neli pini an, arni an, penang an ke nanglitum ajoine klempon longlo lapen aphrang dampon longlo. Aro mane nangli schooling, oh, kalang. Sarpi sarbura, oh, korte bang ko-an ma? Kalang. Neli hem binong ke, neli ke hurong ke, neli ke Langhin, Jaipong pu, seta neli constituency ke neli Singhason constituency si, nelitum ke kachedondun, dan ke ako neli po amen ke Khonsing Teron pu, neli pai amen ke Promila Beypi pu. Pen nelitum ke korte bangpho, korte bangpho pen aklengsi abang neli helo, lapen ke neli kacharli ke kechengsi ke Samelangso mission si kacharlidun neli bihek angko. Samelangso. Samelangso. Lapen ke ako aphi Langhin School amen? School amen abang ke, neli hosto tu school amen abang Saint Francis pu, neli yang ho, neli tengne pu. Jang neli thuma pen ke ako neli schooling puthot ako klem thulilo, charlidun thulilo, neli Langhin Baptist English School si charli. Pen ke ako college abang ke ladak Diphu College si neli nangcharlidun thulo, pen ke kecharli sisi kevang Diphu ke. Aphi seta aphi abang ke jirpo jirpi don rap atum ta dothu amatsi, ako dak methang si ako hem bari teme chelang thulilo. Pen neli kecharli ke anke un'edetlo, mane charlibom atum si neli ako college along union body ta klempon thu nangkok laso. Pen ke GS, mane AGS pen lo ma klem pen bom amatsi neli BA ansi charli amatsi ingtonkok. Pen non bom abang ke dak Diphu Inglong Cherok si do. GS ta mandunlang. Kalang. Nangli ke has college life pensi nangli ke ason ason experience ta longlang. Te nangli apart from all this, mane hobbies ke pipilo nangli ni? Neli hobbies ke lalo kecheng abang aphrang bihek pen ta neli lun kelun lapen ke film kelang neli ning dopik. Plus ako bang program dolo pulote hem pen sitame chonghu chonghu sitame dunji neli. Amatsi non abang ke lalo, neli ning kehang apotlo, lapen ke ako isi abang ke neli traveling ning hanglo, pen ke akimi ahormu, creative ahormu, kopisi do kave lason kecharlidun kangtung bang apirthe along pusitame. Lasi penang an dam India angkang along dam neli. Chuher lang Andaman Nicobar ta dam. Pen ke Kullu Manali ta damlo. Plus ako neli Mumbai an kedamde lang, bad baki kedam thailo. Andaman Nicobar ke by air ma by sea? Neli by air si dam. Sitame sea abang hadak si chethap longlok amatsi. Oh, hadak si chethap. Sita halopik. Ta langmesen adin. Lalo. Oh. Ante nangli bihek angko rong kejui, non ta jirpo jirpi aphan ning dolang ma? Neli kaiketa ning do, kan inut aphan ta chetengne ne. Neli aphrang hamu chopharlem rapet, vo cho-ap dam rapet, pukhuri along lang chinglu dam rapet. Neli jirpo inut do. Alangli men neli than-iklo. Alangli apukhuri le lang chinglu dampo, alangli hamu cheke si pine. Laso hamu cheke si ta la, mane kopilo, batai si chepharlem vet ni. Lason experience alonglo, pen bathuli kecho-ap, vo-ot kecho-ap lung. Mane non anta neli ning do lahoi amokha, pen ke ako lahoi matha si ako kisuman ahormu ke lun sitame bonda ponbom titi neli. La vo-ot longlo ma? Vo-ot ke batai si kedhum pen thenglam. Pen ke la pham kachotot ta penang long longlo. Sita non abang ke lahai abang ke heno abang ke methang chini lasi abang ke avoid lo. Oh, lalo. Te nangli lam arjan pine ke kopi abang lo? Nangli lam arjan abang bisi lang ma? Mate Bollywood? Neli lam arjan ke Bollywood ta lang, lang-o. Sita bisi ko creative amokha kedo ke, mane Hollywood mokha lang-o, lapen ke album ke lake Assam along do-an alun sitame neli lang ning hang. Plus ako Nepali atum alun ta neli ning do-o. Ante Karbi lam arjan pen ke nangli favorite ma? Neli Karbi lam arjan abang ke the punai pu aphan chot, kado yang favorite sita. Non amat abang ke damtang Bipul Terang ta do. Oh, ning. Alangli ta lam arjan ta ning hang. Pen Bijoy ta do, Bijoy Lekthe ta. So-arlo angbong pen ke? So-arlo angbong pen ke aphrang aphrang pulo tangte ilitum Maloti Teronpi. Oh, itum Maloti Rongpipi. Rongpipi, sorry. Rongpipi pen Teronpi inut dothulang. Neli ni amen Hewali. Hewali Teronpi. Pen non kethurmi atum ta dothutik pen ke ako alanglitum ta aphan ta ning do-o neli. Te la lunsepo angbong ke ma lo? Nangli matha lunsepo lo. Lunsepo angbong pulo tangte kadokave ta lunsepo lo. Pen ke the favorite ningje nangji pu aphan chot. Te itum neli ning kehang abang ke lalo, Bijoy, alangli ta kadokave favorite lo. Laso angbong pen neli ta alangliphan favorite lo. Oh, te arloso pen ke? Arloso pen abang ke actually ke Mirmili Rongpipi neli ning hang because inspiration ta alangli nangpipilo. Plus ako neliphan alangli pen det pen Prashant Tisso ta ne alanglitum penang an neliphan nangthan nang. Nangli lun ke normally kopi apor lo karjuju? Actually, lun karju apor abang neli kompik, jumpik, kom apor abang. Because mane kisuman methang personal akam ta dopikpik sita. Laso adhu si neli on traveling along pulo tangte gari arlo, mane ne methang car arlo. Lasonsi arju ponbom si time abang dak si manage ponbom sita, mane hem ahut pen ke 12 baji ta nanglerok ti la lun karju apor avedet, ahut pen mengjang tum det lote la lun pen si neli. Mane te bihek angko pini incident ning do ma? Thengpi aso pen iklo, pini reng eso. Bihek angko incident abang ke, isi incident abang ke to very jokes pik lake. Oh, to ningjik de. Mane, aphrang ke rong arlo lake ning oi di thandetpo. Genuine alam ke. Rong arlo abang ke nelitum abang ke chek arum si prai kuber dam dam. Sita, hala kopilo neli jirpo abang ke laso arni thengpi arum alongsi puber dobomlo. La bihek angko. Anke ako ne hala jirpo atum banghini bangthom abang ke ha thengpi athak arlulo. Hadak pensi nangpaklo la, ekdom paklo paklo det lo. Very jokes pik laso alam abang, lasi pini tengne un-e laso. Lason do do. Seta ama amonit atum pini an ke sakuri kadokave klem. Lasi, mane, alanglitum non bihek ako. Bihek ako alam lo labang ke. Rong ason ason lo ti. Tangte ilitum penang alam chethanlo, nangli bihek ako bang the korte pen nangtum hem tun isi alam te chethanlo. Te nangli career alam chethan nang, nangli koson mesi nangli ke, upor alam li VDC chairman nangman lang. Pulote nangli politics anat ta penang anat apor chipilo. Lapen ticket angbong along hangdun lang. Lapen ke nangli ke GS ta man lang. Pulote koson mesi nangli la Auto Tempo labangso alunjir ke millions of millions views do di. Si labangso tempo lun kelun koson mesi nangli idea kevang lo pen kosonsi nangli la music apirthe kengkam mesi jor. Kalang choro laso question, neli ning tokpiklo, nangliphan karju apot. Mane isi, neli lun career abang ke neli la corona aphi abangsi, aphi pensi neli kacharlilo laso dak neli longlo. Non het thakthak lang. Non het thakthak lang. Aphrang ke rat akam loksi klem, plus Karbi Anglong Autonomous Council pen ta neliphan VDC chairman nangpilo. Tuliram Ronghang sir kedo dosi. Ako la rat akam penang an klemlo. Klem pen puvoiphit seta neli la lun anatthu abang ke aphrang ta tengne tengne ponpe. Ako mane rat akam klembom athu kisiman, la mane reality long ponpik nelitum abang. Halahai amukha, suppose non neli auto tempo kelun, lake neli rat akam klembom athusi, rat aphan neli analyze dunbom titi. Mane tempo ke alanglitum aphan rappik. Kalang, kalang. Kosonsi keraplo ma, mane tovar damde adim sitame tempo alanglitum, netum car lahai dam un-e ba Bolero lahai dam un-e sitame tempo abang ke lake normally people atumsi use labang. Oh, general people. General people atum mane alanglitum. A kind of transport. A kind of transportation. Keso punoi, manti biya daru punoi, picnic punoi, bojar kedam punoi. Every kind of help. Amatsi mathalo neli, mane bataisi, neli jirpo ta, mane neli rong hamu chopharlem jirpo abang tempo namdamlo. Oh. Amatsi alangli la aning cheparongpik. Tone lahai amatsi aphi mathalo neli laso alun jongsi bondalote rat atum nang support jibon pulo amatsi Prashanth Tisso pen neli ingnilo. Bang hini amatsi chethan chethan amatsi auto tempo abang mandetlo amatsi la lundetlo nelitum abang. Amatsi laso ateng pen rat nang accept dunlo. Plus ako non aphi neliphan rat angkang pen million a view nangvanvet pen aphi, neli ako kaprek kaprek ta alanglitum kanghon pen lun ponthu longlo. Plus ako methang te studio ta neli la auto tempo ajoine rat atum nangkanghon ajoine ako studio ta neli ingpu ponlo, Longklar, Longklar. Studio pen ke neli helo, pen nelitum Amit Rongpi do, alangli chedupik pen. Laso alam neli Karbi Anglong Live kelang rat atum pachini pon atum abang lo. Alangli lun ahin aning dokpik ajoine ketok kelang, lun ketok kelang. Amena ta ke lun sepo. Alangli ansose music, ilitum a music, ilitum a culture, ansose pachingthurji aphan, joike joivanji aphan alangli studio sitame ingpu ponlo, laso studio ke Nongklar pusi amen ingpu ponlo. Lapen labangso studio nanglitum la Lurlangso di thana pen vangchot, pu Lurlangso kedam na thana vang pen. Tiniali doji, pu ke ar-e nat abang ke, hapu pen Diphu pen vang pulote ar-e nat ke college lo, pen ke lapu abang Lurlangso lo hadak Nongklar studio do. Nanglitum anam jumhek pen, Amit Ronghang alangli si hadak studio along. Rongpi. Oh, sorry, dia tha. Amit Rongpi alangli si hadak studio along. Technical ke alangli si cheparideng ponlo, alangli si ot ponlo. In collaboration lo alangli si phulo. Lasi nanglitum jongsi mame lun bondaji, mate anam jumhek pen lun bondaji pulote nanglitum la Nongklar studio along nanglitum homri dam-ik tame. So nangliphan choro parlo labangso studio kangpu pon athema, non ke aphrang ke studio jumpik an Karbi Anglong. Non ke nanglitum ason son matha ponsi, lapu ke railway studios tame ingpu pon nangji pu penang an studios tame non nangplanglo, laso ajoine lunsepo ta lunsepi atum ta non aphi-ong nangbat bomlo di, aphai nang-ong bomlo. Ase Angtong ke Jumi Sensen. Dei, studio abang nangkenangsot. Lasi nanglitum ason son jongsi studio pulo pulote rat aphan kali lo. So studio alam nangpudun kosonsi nangli la build up lo la? Laso studio build up abang ke lalo, mane neli ta neli ning hangpik, amatsi tangka poisa mentu ni kaduri ta dudu, monit atum, puvoiphit seta ning hang-o amatsi, atangka abang, madu mata chohang damde, neli methang kabor-i, ingni bupru ba tangka, mane mathalo, mo neli jongsi puthek pulo tangte, mo kaprek, anu kaprek, lunsepo, lunsepi atum ta joi keji, ko amatsi neli area lang sitame klemdetlo. Studio puidetlo. Oh. Amatsi kangpu pen ajoine, ya, abang ke lalo, mane nelitum committee banghini dolo. Alangliphan ta pulo, mane, masapso ador seme jumpon hekno. Lasi itum khei aphan ta kam klempon nangji. Ako itum jongsi culture abang itum paplangpon thek, kalang, te kalang, methang ta keplanglo. Pen ke mentu ne ke, so message ta ping tum neli jongsi neli along tangka poisa kave, puvoiphit seta ilitum along mane jongsi tangka poisa do ba seme khei aphan ke kaita kipidun abang ta doverlo, ako do ta dover nangji. Laso abang ke, lasi contribution abang dovek nangji. Nai, nai. Pulote ilitum khei ta plangponpo. Amatsi laso matha pen amatsi neli dove sitame, studio abang neli open telo. Oh, ningkan ko-an lo? Non nearly ke, ningkan hini avelang. Oh. Studio abang ke. Seta penang an atum. Nongklar ke ma amen lo? Nongklar ke labang ke neli sopo amen. Ante nang ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan. Nangli halaso alunjir, million views kelong alunjir. Tempo, auto tempo. Neli labangso shooting along si neli ta thekdunlong Gautam aphan, dak Dongmukak ahithi alongsi. Pi areng pusi la tempo adung le acting dir ma. Pian si kechini shooting bom pu. Lasi labangso alunjir thihek pen ingkung si sitame itum Karbi Anglong Live kelang arat aphan parju pon-ik tha. Ta chorolo, alun abang nanglitum longpon tahai po, Nongklar Film Production na YouTube channel. Plus ako parnisi lang neli kadokave ta lun rap nangpo amatsi neli karaoke tame upload-iklo. Oh, si acha. Original karaoke si upload-iklo. Si komane kecharliji atum dok tame, ada hadak pen lun pon longpo. Alun abang ke lahelo ho. Betul. Auto tempo, auto tempo, auto tempo, oh ne auto tempo. To. To. Ako, non keklang kimi ta dopik lang. To non kopilo kimi ta lang, nangli lun ta. Non abang ke mo pen la, nangli mo pen, riso angko, mate klimso angko alu, Nitu tumor pen, wala. Nitu pen alu. Nitu pen alun abang ke lalo, non si selam bom lang. To ingkung si. Oh, puvoiphit seta labang ke neli. Vangthanang nidunga palamso lang nangphan. Vangthanang nidunga palamso lang nangphan. Joji pun ne sengve acharna. Kanghon do poe sonala. Kanghon do poe sonala. Oh, romantic pik bo. Romantic do. Nangli si ke la, ilitum la Kumar Sanu magic le. Kadokave ta lasonsi nangpu seta neli si binong amatsi la, paprek un-e ta neli. Paprek un-e. Ke follow ta kali, ta neli ning hang-o, alangliphan. Oh, nangliphan nangpu-ikdetlo. Tangte, neli Hindi alun ta lunpik. Oh. Seta Hindi alun kelunji abar sai chelong un-edet. Take suppose non ilitum Karbi ajutang along pulo tangte ilitum methang akhei alun si chelun nangji. La, la, la. Plus ako komane son musical stage ba lason do pulo tangte lun me, puvoiphit seta lason abang abar sai long un-elang non ta. Seta jongsi lun nangji pulote, lun ke lun bom. Te nangli la lun kelun, co-artist mama pen nangli non anke kelun mama pen? Non amat abang ke kechengsi abang ke neli, amen en Totaram pon neli, Mirmili Rongpipi pen lunlo. Oh. Lapen ke Rubina Kropi pen lunlo. Oh. Lapen ke Sebali Terangpi pen lunlo. Oh, oh. Lapen ke ako non Nitu pen sitame bonta bomlo pen Renu Ria pen chobi pen ta lunlo. Oh. Pen ke ako dothulang dothupiklang lason kacheteni ra do ko ti alun abang dopik ma. Oh, koson ma te lun ketok tok ke nangli, la-an busy schedule lang mo te ma nangli, nangli sai dopik, te ma nangli politics nata do. Pen rat asai klem abangphu pulote apor di durepik. Ke nangli ke non ason ason penang an asai pachun pon ason ke pon. Lasi koson ke si nangli la lyrics ahin mind along kechevan un. Tamane nelitum as a teamwork do do. Mane ahok, nangli nangkarju question eme ko. Mane itum chebor-ilo pute ajat akam ta kechunche pu ave. Pen ke itum jongsi chepiduklo pute, pilo a-fruits ke itum cholongvek. Lalo. Lapen si laso amatsi kechepiduk athe ke lalo je, lun abang ke mentune neli pu mo pen nangthan-iklo. Car along dambom sitame neli pu ahut pen matha ponpon titi. Pen mentune inutvet do pulote, inut do wingwing lo pute lahui pensi neli time pa-make up titi. Amatsi lyrics abang ke lason lo, mane ako ke-un-e pulo tangte jirpo atum ta nang-help pik, neli jirpo atum aphan choro nang. Alanglitum aphan phone lolo pulo tangte, o kalang ma lason ma pulo tangte alanglitum ta ako nang-help dun ta titi. Si choro nangji alanglitum aphan ta. Pen lasonsi ilitum Karbi akhei ke chingthur ponpo pusi si matha pon. Mane culture angbong abang ke. Neli kevang pen nangli hem, nangli rit abang achar pensi nangtheklong. Ito tovar pen, tovar so he lake, Longchoro. Laso tovar so pu arvi, Inglong arum si nangli hem abang do. Kalang. Pulote isi Royal Palace ahem ason achar pen nangtheklong. Color combination ta langme lo, pen ako bang bang pupu, Italian ahem. Italian ahem pulote lake masa uvet atangka pen lake dorji kali. Koine first, second floor lason kim ne aphan abang ke di penang an atum aphan theklong. Sitame Italian aphan akemang, laso amang kemang ke penang an atum un abang ke. Tangka dokok atum sitame phere dun. Si nangli hem lapu-an kepangjang, nangli koson pensi laso idea kevang lo, hem chikim tangtang pulote tangka dono avelo bor-i nangpo, di, athema tangka ke lake kepalutlok lo mati, lake business ason ra interest chevangji, ta lason kevang avelo mati. Nangli 50% ke daksi damji lo. Oh, capital si nangli along do chotchot po. Pulote koson pensi kematha le nangli la-an Italian hem an kangjang asonsi kim. Question abang hard pik lo. Ta, chalo, mane emethang si kebor-i ponlo. Ako mane methang sapso business ta do. Labang ke pado na? La. Amatsi mathalo, mane jongsi neli aphrang ta dream kedo. Oh. Lason ahem chikimji mo isi apor jongsi mesen nangji, yes, lo tangte. Alam le hai. Oh. Ako isi ahem jongsi kimdetlo pulote neli hem ke keme-ove kali. Oi sita methang si architect abang neli chebor-ilo. Kali neli ta mat, neli ta kevang pen ta mathalo neli, professional architect atum aphansi hangsi engineering atum amep ateng pensi labangso ahem kimbom pu jala. Ahem design kelang ateng. Aphi nangli room kadokave langlo, master bedroom pen chenglo pu, balcony pen chenglo, ke nangli si nangpu ke nong swimming pool nangli kim. Pulote ku nangli men nanglo angton pen. Neli actually lalo he. Nangli charlidun ma laso ahin? Ave, neli kacharli ave. Mane lun kelun neli koson ma methang kacharli. Lata lasonsi methang charli ponbom lo he. Lasi ako ne keme-ove kali neli hem ke, dan neli pen akeme ta dopik lang sita hem keme kekim lapen ke kangjang hem kekim abang ke choro nangji, ilitum Karbi Anglong along sitame, mane lahui pen ta ilitum havar longpat kelang me do. Kalang, kalang. Ke isi abang ke lalo bang tang pen kevang atum sitame, itum aphan iro tekang. Oh. Lalo he. Amatsi neli ke kedo le kekim ta kali, mane pu chibirti bom, der der pu chibirti bom, amatsi pu chikim bom. Lason chot. Kali, nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nangliphan suri suri akero pipajirlo. Athema nangli hem ri pulote penang an atum ahem kechikim pusitame thekdun longlonglo. Aphi ke chetheng nangvang son atum. Athema hem kimlo pulote lake lifetime di, isi alam le. Mo isu isu seler aphan, apharman si kimlo mati di, concrete wall hem pulote. Pulote nangli akemang pen nang aningkan pen nangli akemang pen non isi success asonsi thekpon longlo. Nangliphan nelitum akero pajirlo athema, nangli hem rit ansose pangchonlonang, ansose barimedun pangchonlonang, ansose nangtum hemtun isi di, ingsamjin pen, cholong junlong pen di, sason, lasi nangliphan nangtheklong pen nelitum ta ning sampiklo, nangli kematha mesen ajoine si nangli hem rit ta nangli chepangcholonglo. Athema aning kematha jongsi kekek kakang, kekek kakang atovar dunlong pulote, nangli kabirti ason do-an ta chingjui puke. Ta nangli matha eleven, matha vet ajoine si pini hem rit same nangli. Di, pinso pulote ason dopik mati di. Mane, lapulo, mane neli pai neli po aphrang pen ta mesen atovar si nangkejaponlo. Pen ke family atum ta neliphan mesen si tovar nangjaponlo, amatsi latum asirbad ajoine si pu dunbomlo neli ta. Koson lang te non ako ticket hangpi lang? Ticket aphuthak abang ke sungpik neli labang ke. Neli chethan un-e. Bang rat atum kosonsi nangkanghon pu-ne ako politics along abang ke masapso neli non ke chepajarchet. Chepajarchet asonsi do. Seta social akam ke klemdunbom. Neli rat asonsi klemdunbom. Mo bang kopai nangtanglo pulo tangte mo arnisi jongsi klem nangji pulo tangte labang. Lata sungplungpo. Lata klemdunji, cherapdunji. Athe rat aphan ajoine lo. Laso. Life along ke up down do, di nangli same chetongpo, di hor pen ke ingsu arhang chetongpo. Laso angbong same nangli life along komat aphansi nangli jasemet choro pon ingtung ning aklong pen. Kaike mata nangliphan nangcherapdun le. Oh. Kanghon pen di, kacherap pen cheto pen chenglok. Nangliphan bidi suri pen chenglok di. Nangliphan kaike mata nanglilong nangdodun le. Alanglitum aphan ma aphan nangli choro kangpon ingtung? Kechengsi abang ke neli kachoro pon ingtung ke neli pai neli po. Oh. La ako isi abang ke in matters of mane field anatthu abang pulo tangte, non mat ke klemjoi ke pen ke neliphan kaike mata kesung adun nangkarjapdun abang ke, labang ke neli ik do. Oh. Idu ta alangli MLA lo. Oh. Seta alangli ajoine penang neli charlidunlong. Oh. Si alangli amen ke Rupsing Teron. Oh, kalang, kalang. Ako isi ning choropik do labang ke neli ho kesung adu neliphan nangrapdun lake ilitum non arjapdong CEM sir. Oh. Alangliphan neli ning aklong pen choropik. Te aso tu neli sungpik ta alangli kesung pen than pachokpon. Oh, te nangli ke koson pensi la baideo aphan chetong? Oh, la actually nelitum kachetong ke lake college neli GS manbom. Oh. Aputa, kali manbom. Charli rapet ma? Kali la alangli abang ke neli pen junior lang. Oh. Plus ako nelitum mane la college along kachetong ta ave, seta anam kevan raplo amatsi. Ako chetonglo. Plus alangliphan choropik nai. Ilitum penang alam chingki chethan padolo. Labangso program wind up re aphan aphrang nangli ahin pen. Jasemet ilitum ariso ejang atum aphan. Athema nangli ta struggle ajoine, nangli high schooling pen. Mathathepin, kali kalang lang mathathe, kekek kangkang lang mathathepin si nangli bor-ilo, college dunlo, college along ta GS manlo, di, VDC chairman nangmanlo. Nangli penang an bor-i ajoine si pini Italian hem sitame nangli cheparjap longlo. Pulote nangli lun lam ahin punon, lamkan ahin punon nangli auto tempo pen sitame penang an kachethang dolo, pen nangliphan rat atum nangliphan accept lo, ahirjume ta nangliphan nangpibomlo. Pulote riso ejang atum, penang nanglitum akabi riso ejang atum apor panahok lapuson theklong. Jasemet alanglitum keklem nangji, keklem pon nangji apor chit si alanglitum duma biri, di, kali kalang lang kecho pen apor chit phalangno, di, bor-i vangve, di, apor chit phalangno. Alanglitum aphan nangli ahin pen kopilo strong message pi atum? Kechengsi abang ke lalo, non kethurmi riso ejang atum. Alangli atum, ilitum Karbi Anglong aphan, ati India adet aphan ke, ilitum, pilo ho, responsible thepik. Plus ako starting career lo pulote itum mesen atovar si damdun nangji. Pen ke kanohok apor abang, panohok kedet khei aphan, mate amethang, pilo pupo ho, amethang kerengji aphan abang choklemdun rok nangji. Lapulote mo arnisi ke ala, mane kadokave aphan ta isi keme thekpon longpo. Ako isi abang ke lalo, non drugs lahai addicted dopik. Si lahai ahormu abang chere pon nangji. Lahai, lahai. Anke jongsi itum lahai ahormu jongsi use pon pu abang te ba kangli kangkrang along jongsi ilitum lahai involve dun rong pulote ilitum Karbi Anglong district aphan ta mo kanamok dokokji. Si lahai ahormu abang avoid ra ilitum khei aphan klem pon nangpo, lapen longri aphan klem pon nangpo, lapen ke methang avarsai sitame itum methang si cheklem pon nangpo. Oh, kalang, havo arjumepiklo. Tangte ilitum penang alam chingki chethanlo apot, ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan chepadiklo na. Oh, kardom. Oh, te itum kadokave banghini pu camera nat lang pensi itum kardom. Oh, ya. Pini ning klong pen ningje dolang ma? Neli kaningje kangtung ke lalo, neli ning dokpik neli Karbi Anglong Live aphan. Personally ta ning dokpik. Oh. Plus alanglitum ason ako dothu nang alanglitum along. Plus alanglitum ke chipidukpik, ahem ahem dam sitame humri humri dam. Pensi pen laso channel aphan neli kaiketa ning kangsam do, pen ansi arnam hirjume pidopon na, pen channel team atum aphan an sitame hirjume papipon ra channel abang aphrang padam pon na. Choro, perfect lo. Tangte kardom chipi na. Kardom. Kardom. Oh, kardom, Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan. Puthot nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum chingki chethan sitame lamthe isi, nelitum kachinghon nai, ning kachingkle nai, Lunsepo Sir Rajiv Milik pen sitame nelitum chingki chethan padolo. Lapen alangli kaike mata alangli amena alunjir kaponda pen chenglok, visual kaponda pen chenglok, alam arjan puthot publish pon, alangli loksi chebor-i ponlo, alangli masi producer lo, alangli masi director lo, masi pini abang ke dak Taralangso along alangli isi alunjir abang ke kachethang nai lo, Tempo, To Tempo pu alunjir sitame penang an million views dolo, lapen non cycling pu labangso, Cycle killing ling. Cycle killing ling pu labangso alunjir. Alun ta ingnek me ho. Vinod Rathod ase ason alunjir ta ati ota. Lapen Bollywood style lo mix up dolo dak. Lapen rong ariso atum ha rong ilitum kepariso ahut rong cycle kevek, lason ki rong ali kijui ning kehang, halaso arta pensi dak paklang ponlo. Lapen ladak cheparjan pon ke ilitum Gautam Terang dolo, lapen kachethang nai, lam arjan along cheparjan ver abangpi Malin Tissopi, lapen alangli producer pen lamthe isi arjunang abang. Kardom, Karbi Anglong Live aphan, lapen pini ahok lo, pini non ilitum shooting spot alongsi vanglo. Pen ke Auto Tempo pen det aphi non ako ilitum dunkan lake thek pon thu longpo lake neli cycle killing ling. Pen alun ta lalo ekdom rong. Pen ilitum neli ke aphrang bihek angkong ko cycle kevek. Pen lahai neli ke cheparong. Pen laso achop abang dak long ponpo, thek pon longpo. Pen ke isi alam lalo, emethang si kachebonda, alun ta. Pen ke Karbi Anglong arat atum nangchinghon ponpo lapen support. Ni ko-an lo? Pini pen ke ni lo, pini ke pagi si anu ko. Pen ke penang an shooting shot do ko la. Pen ke bor-i pon. Concept na kosonlo la cycling killing ling? Concept cycle killing ling ke very simple, mane itum rong ru. Itum niki itum cycle pen ta penang an ning cheparong thek, pen ke story abang lasonlo je rong rup along keplang nai e-ong sopi. Do seta e-ong sopi abang keplangpik seta hala ning chedok dun abang ke thangta avedetlo. Cycle pensi kebai-ilo. La atomo ke lahelo, very simple. Oh, ante mama lo cheparjan ya? Cheparjan abang ke itum Auto Tempo ito, alangli neli along aphrang ta nangklemlo, Longklar Film Production along alangli nangklemlo. Ke alangli amen ke Gautam Terang ko. Oh. Pen puthot itum along nongnang kethan, itum angjir. Alangli Malin Tissopi. Location ke? Location ke non ke kaprek ke enamdedetlo, itum ta Taralangso ta kelang ni. Dopiklo, lapen itum ke kachinghon nai adim lo lahelo. Pen neli methang neli chingsampik amatsi dak amatsi itum matang det. Non akimi project ke do? Project ke non Tawang do-iklang, Jirni dolang. Ke nang Rajiv kelang ni. Ke Neli Hansepi, ilitum angjir kachinghon nai, alang Hanse piponpo lapen ke actor abang ke dak abang ke either modular asonsi neli langbomlo. Arunachal pen itum culture ta exchange nangji apot. Pen ako vang Palamso. So, alun ta do labang ke. Pen Bikul Terang pen Britney Brahmo Hanse neli. Kematha pon. Labangso shooting nangli ko-an lo? Laso shooting nangli ke patisi lo. Pen hala abang non akimi project ma. Ada February last along lang. Si check. Kilo buat itu. Neli labang ke cycle keliling abang ke ekdom tongsekot pen ketong ason lo. Mane actually ahormu ke December malomsi tangte nangji pulo seta kisiman technical chetonte ajoine masi late nangkok lo. Seta labang ke tongsekot release ik det. Nangklar Film Production ahin. So, palo, neli ke non shooting dobomlo. Camera ke ilitum kachinghon nai, nongnam kachethang klong Montu Pro, alangli cameraman. Lamthe si arjupon nang alangliphan ta. Chok edi. Kosonlo shooting experience ke? Ahok lo. Aphrang auto tempo mute non ni kaji. Halaso tempo, auto tempo. Direct alam lo lake. Auto tempo ahut ta nanglitum si chepaduk lo kedi. Auto tempo ahut abang ke neli kali. Kaprek atum. Seme halaso record ke nanglitum non si, nanglitum laso team pen si non ke. Kebrek. Kebrek ponpo. Oh, kalang, kebrek. Kosonlo Gautam pen, Malin pen, alangtum pen koson shooting lapen experience ke? Oh, mesen, banghini ta latum. Mane kepartang arni pen non langdam pote non abang si kethe. Oh, non abang serious a business. Oh, serious. Non abang ante la mentu si jutji. Nangtum matha ateng ke jongsi weather kadokave mesen ke. Pini masi jutkok. Pini masi jutkokji. Okay, choro palo. All the best. Choro lo, Karbi Anglong Live aphan tame. Lapen non nelitum shooting bom lake Cycle Killing Ling pu. Sir alangli Nongklar Production banner under pensi kam klem bom lapen DOP ke pamo thek-ong lo, lapen nongnam chethang nai. Sir Montu Pro, lapen actress nongnam chethang nai Malin, lapen choreographer pu Sarkri Terang, lapen Sumsi Tokbi kedo. Lasi lalo, auto tempo ta hit piklo, lapen rat akanghon longpiklo. Lasi puthot auto ta hit lo, seta ako cycle kevek atum ta dolang mati di. Lasi cycle kevek atum aphan ta mane isi ning parong ponlo. Lapen bihek kadokave ta cycle, bura cycle kevek laplo apot lasi non phong abang cycle a-team atum aphan lo. Lasi nelitum a-team dak do crew atum aphan sitame yo chepaduk ik piklo lapen sir nangkanghon ba producer atum le ave pute Karbi lason lamarjan ke kapnai sungkrung lasi. All credit goes to our producer. Oh. And choro lo, Karbi Anglong Live aphan ta reporting lahai mane ajat ta cover do mane. All the best. Auto tempo ahut ke million views do. Laso non la nangtum la cycling abang. Kosonlo, break de ma. Record. Rat akanghon cholo lagi. Break det ta thek. Rat. Rat akanghon ko-an ma la rat nangkachinghon dun la ke. Million views. Auto tempo. Million views nangpalidun nangpalidunde la rat atum lo. Rat. Karbi Anglong rat atum. Oh, ahok lo. Lake nangchinghon dun bom asonsi nang nangchinghon dun po pusi nangchiklo. Okay, so cycle ta le nai. Oh. Athe alun ke boat ta jumepik he. Auto tempo ta jumepik, non la akimi cycle killing jumepik. Tough o kipu ipu abang ke. Hini ta hit detpo ba koman chit hai cherai koi ta hai ba bisi lijet ta thek. Thek ta lo. Let's see. Okay, wish you all the best. Patharene, tangka maha avene, gari motor avene, poki dalan ahem avene, sami nangpha. Roll, action. Patharene, tangka maha avene, gari motor avene, poki dalan ahem avene, sami nangpha sita ahok se nangpha. Bah, bah, ini cok, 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 cok. Gari bedet, gari bedet kumati. Oh, lagi pon, oh, kikat pon, kikat pon, joy, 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 joy. Ketong ya he. Dei, pon dei, rehearsal si nang dei. Oh, rehearsal ta. Cuma chon jok kami. Rong rupa tharene, tangka maha avene, gari motor avene, poki dalan ahem avene, sami nang Ahok seng nangha, sakhit nangphan, seng nangkeha, lasi ne seng nang. 14 anda ho aman. Nahem navene, rong rupa tharene, tangka maha avene, gari motor avene, poki dala nahem avene, sami nangphan sita ahok seng nangha, sakhit nangphan.